Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Kıvamı iyi oldu. Biraz mor rengini de aldı. Lila'ya döndü dediğim gibi. Şimdi boraksını koyacağız katılaşsın diye. Önce bir damla sıkıyorum. Tamam, bu kadar yeter, artar bile. Evet, görüyorsunuz katılaşmaya başladı hemen. Yapışıyor. Biraz daha boraks koyacağım. Artık elime aldım çünkü kaşıkla olmuyor. Slime'ımız gittikçe hazırlanıyor. Buna aynı zamanda evde hazırlayabileceğimiz oyun hamuru diyebilir miyiz? Evet. Diyebiliriz. Kolay bir şey var. Buna isteyenler duş jeli koyuyor. Her şeyi koyabiliyorlar. Çeşitli yağlarda da yapabiliyorlar. Mesela karabiberle. Ya da buna şey koyabiliyorlar. Evet, böyle açacağız, şey yapacağız. Şimdi biraz da kaşıkla karıştıracağım. Ellerim bayağı battı çünkü. Hatta oldu galiba şu anda slime'ımız. Aynen, biraz daha borak koyacağım çünkü yapışıyor elimle. Evet, şu anda gerçekten olmuş slime'ım. Şimdi elime alacağım. Biraz oynayayım böyle elimde. Çünkü bütün kimyasal maddeler karışsın. Kimyasal derken elimize hiçbir zararı yok tabii ki, değil mi? Boraks falan, onlar karışsın diye. Bunu illa istiyorsanız, sadece ben tutkallı yapacağım diyorsanız buna şeyde katmayabilirsiniz. Tıraş köpüğü vesaire gibi şeyler katmayabilirsiniz. Tıraş köpüğü biraz da çoğaltmak için anladığım kadarıyla. Evet. Daha iyi şey gösteriyor. İri ve yumuşak gösteriyor. Ben tıraş köpüğüyle yaptım. Hiç şeyle yapmadım. Ama tabii yapanlar da var. Ben masaya koymayacağım. Çünkü daha şey olmuyor tam. Biraz yoğuruyorum. Bayağı kocaman bir slime'ımız oldu. Evet. Slime'ımız hazır anladığım kadarıyla. Evet, slime'ımız hazır ve kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi ellerime yapışmasın diye, görüyorsunuz ellerime yapışıyor. O yüzden şimdi elime krem süreceğim. Herhangi bir el kremi de olur. Ben bunu tercih ettim. Evet, bakın görüyorsunuz hiç yapışmıyor elime. Evet, kremimizi sürdük. Elimize de yapışmamasını sağladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, slime'ımız hazır. Şöyle biraz yakın çekelim. Görüyorsunuz içinde şeyler, morlar gözüküyor. Böyle karıştırıyor musunuz?
Böyle daha çok karışıyor. Mesela bunu böyle açabiliriz. Çok pufuduk bir slime oldu. Çok güzel bir slime oldu. Peki bununla mesela nasıl bir şekil yapabiliriz? Mesela bunu böyle açıyoruz. Böyle açıyoruz. Sonra böyle birleştirip bunu böyle yapıyoruz. Sonra böyle sıkıyoruz ve daha patlak bir şekilde patlıyor. Ufak ufak patlama sesleri çıkartıyor. Evet, böyle uzatıyoruz. Genellikle stres amaçlı yapılıyor. Bunlarla stres giderilebiliyor yani. Evet. Biraz ben boraks koymak istiyorum şöyle. Avucuma döküyorum. Bayağı yumuşak oldu. Boraks daha çok patlamasını mı sağlıyor? Boraks daha katılaşmasını sağlıyor. Mesela slime'ımız çok katı olunca tıraş köpüğü koyuyoruz ve slime'ımızı yumuşatıyoruz. O anlamda da konulabiliyor tıraş köpüğü. Mesela tıraş köpüksüz bir tane slime yaptınız. Slime'dan sonra eğer tıraş köpüğü koyarsanız slime'ınız yumuşuyor. Daha pufuduk oluyor tabii. Evet, bu videomuzda slime hazırlanışını izledik arkadaşlar. Siz de evlerinizde yapıp deneyebilirsiniz. Şekiller yapabilirsiniz. Bu şekilleri saklayabilirsiniz. İstiyorsanız streste atabilirsiniz. İyi seyirler diliyoruz sizlere. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Videoyu hazırlayan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sizlere iyi günler diliyoruz.